Saan na paudi kada iti damdamag? Maawis kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatarparampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Naimbag nga malimtay amin nga sa nga pada ay sumagmamano nga laing nga minutos ngayon tayo na panagkakadwa iti programa eta sang baymi pa lang kada iti programa tayo tap no amuan dagiti umili dito laing the first and famous radio station in the north, the RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Pakadkadwa tayo nga aga serbi iti biyang ti technical department ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni station manager Rod Sadjan, kasama ten mangkitkita ti seguridad testasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Kento inumoto ibiyang ni Ronald Domingo. Keta at yung mga ro, dagiti papaulo, dagiti kang runaan nga intay mapagsaritaan iti daytoy nga gundaway apo nga kakailyan. Hantay unayan kaadwen, dagiti intayon idasara mapagsaritaan. Aga sipod pala nga ro, daytoy limitadon nga intay panagkakadwa iti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. 22 ti mabilang iti bulan iti Hunyo tawen 2020. At ero yan dagiti papaulo, dagiti kang runaan nga intay mapagsasaritaan. Tapno mamuan dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Dita ini ti Paway, Ilocos Norte, gagayem ken kabsat na pantayo nagatendar iti regular session iti Sanggunya na bayan iti ili ti Paway, Ilocos Norte. Ket nakapinpintas detoy naganayasan iti session aga sipod tinagbalin nga presiding officer ket detoy SK Federated President da iso ti napagbubutusan nga iso ti aga preside kadagita nga gundaway agisipod tanamon tayo nga ni acting Vice Mayor Angelo Lucky Domingo ket naka-unleave iso na isot gapuna kadaytoy SK Federated President iti Iliti Paway iso ti naga-preside gagayem ken kabsat kabayatan iti session ket talagang inpakita namet ti kabaylan na akas nagbalin nga presiding officer iti dayta nga gundaway ken kasama ten gagayem ken kabsat presente amin dagiti kameng ti Sanggunyang bayan dita Iliti Paway Ilocos Norte malaksidlaeng ken ni Apo acting Vice Mayor Angelo Lucky Domingo aga sipod naka-official leave sigon ken ti SB Secretary iti biyang ti Paway Ilocos Norte. Kaya ti may sa kadagiti kang runaan nga na pagsaritaan kung natay iti biyang ti other matters. Kaya detoy panagasagsagana iti biyang ti Iliti Paway detoy umadani nga panagtutudo. Tano malagip yo gagayem ken kabsat. Ada dedoy panakinuman tayo kini Sanggunyang bayan member Efren Valdez nga nadakamat na ditoy nga detoy paset ti Kiawit River ditoy Iliti Paway Ilocos Norte ket addan iti panakakutkut na nupay haanpay nga haanpay amin nga nakutkot detoy paset ti Kiawit River gapuanan pelaeng kadetoy panaggabur namanen detoy lanak nga aggapo iti
takdang kunatayuman gagayem ken kabsat amo temeten ti paway ket iso iti pagbunungan ti danom no kasta nga sumangbay ti panaglayos wenno panagtudo wenno panagbagyo gagayem ken kakabsat. Sekna ni dito nga banag na dasar ti ABC President iti paway ni Apo ABC President Nelson Gook. Seknan pa lang ganito met laingen nga panakaiyatultuloy detoy panakakutkot detoy Kiawit River aga sipod palaeng tanaamuan tayo nga iti heavy equipment iti ili ti paway ket naperdi iso ti makaigapo maitantantan no apay nga haan nga derdiretso iti panakakutkot detoy Kiawit River aga sipod palaeng rod iti nasaong rason. Tano malagip tayo detoy panakini naman tayo kini Apo Sangguniang Bayan Member Valdez itatay kalabes iti programa Sir Matani Lucano ket detoy heavy equipment no dati backhoe kunatayuman ket bulbulo den da iti biang ti probinsya gapuanan ta detoy ngarod backhoe ti munisipyo. Correct me if I wrong, yung dati matandaanan tayo ket perdi. Gagayem ken kabsat ket tayo ko na ni Apo Valdez ni Apo Konsyal Valdez nga adumet digitay munisipyo nga agkidkid daw iti panakabulod dagiti heavy equipment iti biang ti probinsya isut gapo na nga by schedule iti maipatpatungpal gagayem ken kakabsat samet lang nga dita ili ti paway iti agkasapulan kadagiti heavy equipments iti biang ti probinsya. So dahito ito ti may sa kadigitay intay trataren gagayem ken kabsat ken kasametan detoy panangpasinggad ni Mr. Ryan Remigio detoy pinusgan ni Governor Macho Marcos Manotok detoy panaka-monitor dagiti sumsumrek nga returning residents iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Dagitoy ken sabsabalinto pay nga issues topicos iti intay palawon ti programa tayo tap numamuan dagiti umili kalpasan kadagiti sumagmano nga pamalagip tayo manipod ti technical studio. Iti panagsubli tayo intay to inutinen nga idanon ti pakabuklan dagiti naisagana nga intay mapagsalitaan itatang malem. Agsubli kami to kalpasan dagiti sumagmano nga pamalagip tayo. Tapnumamuan dagiti umili. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taad dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Salamat, hindi makilimutan. Ni Vice Mayor Erjo Valenzuela, iti Dingras, Ilocos Norte. Si Bubukel pamilya Valenzuela, iti ili Dingras, Ilocos Norte, ti nanumu asawa, digiti anak mi, ken to inumu to ibiyang. Vice Mayor Erjo E. Valenzuela. Yawat mi man iti ing kami panangkablaaw iti maika-inem apulo atawen apan nagkasangay ita abulan ti kaunaan nga radyo ditoy umamyanan a Luzon ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak ket sapay kuma ta agtultuloy iti na panagserbi iti tangatang
mabaen iti panlakaipaay na kaligiti de kalidad nga impormasyon ken adupay iti inna maipaayan iti tulong. Happy 60th anniversary RTN DCRL Radyo Ronda Batak. Agbyag RTN DCRL Radyo Ronda Batak. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Gagayem ken kakabsat, ti mensahe kadadayo ni Mayor Engineer Albert Daggio Chua iti siyudad ti Batak. Idanon ko iti naragsa mga blahaw iti may ka-60th anniversary ni RPN DCRL Batak. 60 years iti na ipapusuan na serbisyo ken magidanon kadigiti dapudno ken mapagtalkan ng impormasyon iti intero ang kailukwan. Sapay ko nagtutuloy ken mabindisyonan kayo iti adadupay atawen iti napintas a serbisyo. Congratulations and happy 60th anniversary. Tunyo'y tamang daan sa aking mga pagsubok. Naraman, nasarangsang ken naima sa lechon baboy kaditi ing kaysap sa pulen. When apo kakailyan dito'y probinsya tayo, kang runan na kadagiti ka syudad ti Batak. Tada dituyen ti sungbat daytang ingkay pagparikutan. Iso dayta ti mapagdinamagan ang Lucky Lechon. When apo kakailyan, Lucky Lechon laeng iti makaipaay ti kususto araman ti lechon baboy. Gapuan ang tanidumduma ti inda pa ng luto wenno pa ng tuno. When turungin na nadagos ti Lucky Lechon, gapuan na tadi kay tupulos agbabawi. Gam iti National Highway, Barangay Biluka iti siyudad ti Batak. Wenno sangwanan laeng ti Barangay Hall ti Barangay Biluka. Ti adadong impormasyon, tumawag wenno ag text iti cellphone number 0917-703-3074. Ti Lucky Lechon ket kukwa ken imatmatunan ni Kapitan Joselito Lito Bersalona. Lucky Lechon, tatak original. Ken mapangnamnamaan dito Ilocos Norte, kang runana iti siyudad ti Batak. Lucky Lechon, the best ka kailyan. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maawis kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Ket iti man na muna ngayon tayo mapagsalitaan iti ada ito'y nga malem gagayem ken kabsat. Itatay laing imuna gundaway ket napantayo nagatendar ti regular session iti biyang ti konseho iti iliti Paway Ilocos Norte ket kastay nadakamat kon iti managundaway. Daytoy nagbalin nga presiding officer ket ti SK Federated President iti iliti Paway. Jakla malagipen daytoy nagan na kompleto nga nagannan gayem ken kabsat. Ket sigon iti panaki sarsarita tayo tatay ken ni Apo Sekretaryo ni Sir Robert Duldulaw iti biyang ti sanggunyang bayan iti iliti Paway away nga iso ti nagpreside kuna tayo tatay isot nagbubutusan da sir kuna na apay napanan ngamin ni Apo Vice Mayor kuna tayo ket naka-official leave kano iso na gagayem ken kakabsat so napintas na anayas impakita namet kastay na kuna tayo detoy kabailan ng panag-preside gagayem ken kakabsat ka iti panag
obserbasyon tayo akyat kasla batidon kuna tayo nga detay aga preside gagayem ken kakabsat. So awan man la detay kasla nakita tayo nga detay naobserbaran nakita ken obserbaran tayo nga detay marigatan kumamit nga aga preside gagayem ken kakabsat. No arigem ket adupa yan di kitay atiwen na kuna tayo man gagayem ken kabsat nag obserbar tayo met manag-cover tayo kada iti nagdudumang session iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kaya dito'y may isa kada iti naidasar iti biyang di other matters. Dito'y inapadanon ni Apo Sanggunian Bayan ken ABC President Nelson Gook. Siknan pa lang kada dito'y inawayat dang taripnong meeting kuna niya man na panawagan dita kadigiti pada ng opisyal iti paway ken when digiti opisyal ti paway kuna tayo man gagayem ken kabsat ket na idasar ne datoy problema datoy heavy equipment datoy backhoe iti ili ti paway gapuanan ta na perdi ken datoy pay tay may sa kadigitay nagkado nga salsaludsod itatay imuno na gundaway at panagawat tayo ket kasla ada detoy questionaran da detoy pan nakagatang na overpricing gagayem ken kabsat iti past administration ada detoy nga rod lungalong ni Apo Sangguniang Bayan member Efren Valdez nga detoy ket mangiwayat da iti committee hearing when tapnilikas ta ket kapag saritaan da detoy nga banag ken tapnilikas ta ket amuda iti ilawlawag da kadigitay apo nga kailyan dita ili ti paway kapuanan pa lang arod kadatoy umadani nga panagtutudo kastay na kuna tayo no malagipyo adaday di inuman tayo kay Sangguniang Bayan member Efren Valdez nga nadakamat na ditoy nga narugyanen datoy paset ti Kiawit River nga iyon na iti baba then datoy paset ti Surgi San Agustin ken Salbang dagitoy digiti haan pay nga siguro nakutimeten nga detay kuna tayo nga ad-adapay ko mga detay maiyuneg kap ni kasta ket napinpintas iti panagtaray ti danom tatay ko na tayo ti paway iso ti catch basin ken iso ti bunungan di nakadadong danom no kasta nga panawen ti panagtutudo apong kakailyan isut gapuna nga detoy kidaw detoy ket mangiwayat da iti hearing wenno panag sasarita tapno kasta ket mailawlawag do apay nga nakabaybayag matarimaan detoy heavy equipment gagayem ken kakabsat kurang kaditi pundowen anyaman dita gagayem ken kabsat ken detoy kunaenda nga alisto nga naperdi at kung kakailyan so ito digitay palawlawagan tayo kadagitay opisyal iti iliti paway Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan dagiti umili. Kamayatan na, detoy met may sapay kadagitay kayat tayong idasar ang mapagsaritaan kaya siknan pailaeng kadetoy panangdakamat ni Mr. Ryan Remigio detoy pinusgan ni Governor Macho Marcos Manotok nga mang-monitor kadagitay returning residents nga umay ditoy probinsya tayo Ilocos Norte kas dadakapat na itatay bigat nga talagang saan nga agsarday iti panag-sangpet digiti returning residents kaya na dapat detay nadakamat na tatay digitay mapan agsundo aramatan da pa yan iti social media nga iso iti pagluganan da mangyawid kadakwada gagayem ken kabsat kem saan nga mabalik kunana gagayem ken kabsat tada iti protocol nga indang aro da sursuruten nga masapol nga digitay agsangpet nga returning residents paggapuan daman iti biyang ti Pagilian kadagiti na duma-duma nga paset ti Pagilian probinsya kun natayo man wenno digitay aggapot ti balasi taaw saan na mabalin diket dagitoy ket masapol nga dagitoy ket mai-coordinate iti biyang ti local government unit nga isuda iti mapan mangsabat kadagiti returning residents gagayem ken kabsat isut gapuna nga saan kadi nga detay pasaway wenno gundawayan met digitay kakailyan tayo gagayem ken kabsat tapni kastakit maliklikan detay panakaala tayo ti virus patay ko na tayo saan nga ang angaw gagayem ken kakabsat
Fernando Ararigem, digitay daduma ngamin ket iti pag-amuda ket kasla ang angaw gagayem ken kakabsat. Alaket tay ko na tayo, ket iti panaka-monitor digitay borders iti probinsya tay Ilocos Norte kang runana ditoy Baadok. Kayso ti kang runaan nga pagnaan digitay returning residents nagapo iti Ballasio tao no ditoy Cagayan ket haan unay oray ditoy paset ti Abra kita paset ti Abra ket talaga nga detay ko na ni Apo Ryan Remigio nga dapay ti paset ti kalsada nga detay magedgedday makurkurukuran wen nakantayon napadasan tayo diti boundary ti Ilocos Norte ken ditoy Apayaw ditoy paset ti Solsona gagayem ken kabsat napantayon nga talaga sementado nga talaga ditoy partes ti Ilocos Norte iti bumoundary iti Abra iti paset ti Abra haan pay gagayem ken kabsat manmano digitay magmag na dita supay ti nakunay ti biyang ti PNP gagayem ken kabsat no ditoy paset ti Kalanasan Apayaw ditoy boundary met ti Nueva Era dete magbagak deta Abra kin Nueva Era gayam dete magbagak tatay dete nadanon tayo dete boundary ti Nueva Era ken Abra tayo ditan nakikita tayo ken kasama tan detoy boundary ti Kalanasan Apayaw ken deti Solsona gayem ken kabsat so dete ko na ni Apo Ryan Remigio digitay met adda ditang lugar paset ti Kalanasan Apayaw kayat da ti mapan gumatang ditoy sentro ti Solsona yem ti Maararamid digitay taga Kalanasan Apayaw ket kuntaken da kano digitay amamuda digitay paggatangan ditoy sentro ti Solsona then isabat da so napintas met di gagayem ken kabsat detay agsisinlabat dalatan tapnikas ket maliklikan detay panag-undergo da iti quarantine apong kakailian so detalaeng tilaeng makita tayo nga talagang dakila problema kan ditoy boundary ti Ilocos Sur ken kasama ten boundary ti Ilocos Norte no dita Cagayan ket haan met unay gagayem ken kabsat ngem pinasingkedan met iti biang ti PNP pagudpod nga naiget detoy patpatong paldamet nga panang monitor kadigitay rumwar ken sumrek kang runa kadigitay sumrek dito Ilocos Norte nga agapo iti paset na iti Cagayan wenno paset na iti Isabela. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, aga shout out tayo Rodel na po kanyan gagawin si man ni Madam Maria Magdalena de la Cruz na imbag nga Malim Idol watching from Bawa West ko na natoy thank you. Okay, ni sanggo niyang bayan member Efren Valdez Mayat Adre ko na nato wen nga ro di so timay sa kalitay tinopi ko tayo detoy session nyo tatay apo sanggunyan Valdez dita Paway ni Madam Mina Tagatak Beltran Pasyon ni Randy Archaga Santisas watching from Manila ko na natoy thank you very much ken kasama ten kablaon tepay ni Manang Raquel Cambal Corpus, ni Harold Dayawen, ni Nalin Pambid Silvano, ni Manong tayo nga Chufilo Vicente. Okay? Ken amin latan nga mayat ti pabuya padengig na kada tayo itatang malim iti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Kaya tayo sunay tagina iti ano siya madimngeg iti daytoy nga malim. Kadwa karuden nga pumakada iti biyang ti mas control ni Engineer Marca Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan nang kita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw. Tinumuti biyang ni Ronald Domingo mangibat-bat yung pagadamag na imbag nga malim tayo amin nga sa nga pada. Babay na po! Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod na lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCRL Radyo Ronda
News Break. Naimbang oras yung gagayam ken absat adto iti kaudya nga dama gilatta nga oras. Nairobwat ti panagbulat ti paminta ken marunggay iti barangay Davila iti ili ti Pasukin. Indaulwa na mismo ni Gobernador Macho Marcos Manotok ti nasaong nga aktibidad nga itatandaran dahil sumagmam na kami sanggunyang palawigan pakiramanan ti Chairman ti Committee on Environment ani Attorney Davinci Crisostomo ken ni Mayor Ferdinand Aguinaldo. Malaksid kada iti nadakamat ko opisyal na ruay a departamento ti gobyerno provinsyal kang runan na ti mangidadaolo ti Environment and Natural Resources Office ken dagiti sumagmam nga empleyado dagiti opisyal ti barangay Davila dagiti kameng ti barangay ranger officers ti nasao a barangay ti nakidanggay iti nasao nga aktibidad. Nasyangkat ti panagbulat ti marunggay ken paminta iti tuktok ti bantay ket ditoy ang matanawagan ti baybay. Dahita ti kaudyan nga dama gitatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:45. Happy 60th Anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Wen gagayem ken kangabsat iti daytoy a bulan ti Hunyo ket selebraran manen ti kaunaan na radyo iti Northern Luzon. Ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak iti inna panagkasangay. Ngarod, inna manen ipeksa iti inna panagyaman kada kayo patpat gen mi nga kakailyan ditoy probinsya tayo. Agraman kada iti kakabsat ken gagayem iti naduma-duma a paset iti lubong. Adumdungeg ken mang tartarabay kaniso amin nga programa. Agbyag RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Happy 60th Anniversary. Intay mga rod pagyamanan dagiti tinayat nga sumop-suporta. Kas kumaka dagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Jeff Cabias and family, Mrs. Felicitas Cabias and family, Mr. and Mrs. Alex Cabias and family, Mrs. Nerida Cabias Tolentino and family, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. Ronald John P. Gabriel, Assistant City Treasurer, City of Batak, Ilocos Norte. Mr. Michael Galakgak and Mrs. Nida Kalakal, Barangay Nagutta, City of Batak, Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home, owned and managed by Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg, iti Barangay Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Engineer Rizal Castillo, Ilocos Norte Electric Cooperative, Zone Manager, Batak District. Budwan Takdiran Farm, Barangay Mumulaan, Paway, Ilocos Norte. Owned and managed by Mr. Mike Takdiran and Sangguniang Bayan Member Dr. Leia Budwan, iti Barangay 22, Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Engineer Glenford Pagirigan, Punong Barangay, Barangay 30B, Santa Maria, Lawag City. Police Captain Norman Pentang and staff, PNP Banna, Ilocos Norte. PNP Dumanleg and staff, headed by Police Lieutenant Joselito Rigates, and PNP Burgos, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Cheryl Guzman. Diyos unay di Agnina. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang sa aking bawat hakbang. Iti naunday nga tawen ngayon kay panang tarabay ken panang suporta. Ikaunaan ken ti numero 1 a radyo iti Northern Luzon, ti RPN DZRL Radyo Ronda iti siyudad ti Batak. Ket inamanen selebraran ti may kainnem a pulo a tawen ngayon na panagkasangay itaabulan ti Hunyo. Ket sapay kumapat at mi nga kailyan dito Ilocos Norte ken kapangibang nga probinsya. Agraman kadagiti adday tinaduma-duma nga paset ti lubong ken amin nga advertisers. Ket sapay kumatag tultuloy iti ingkay panang suporta ken panangayayat kada kami. Happy 60th Anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Ngarod pagyamanan tayman dagiti naayat at tumartarabay. Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, Province of Ilocos Norte. Vice Mayor Ergio Valenzuela and family, Dingras, Ilocos Norte.
ABC President Elmer Verdadero and Family, Dingras, Ilocos Norte. Former Sangguniang Bayan Member Oscar Makadangdang Disa and Family, Vintar, Ilocos Norte. Sangguniang Bayan Member Efren Valdez and Family, Paway, Ilocos Norte. PNP Solsona, Ilocos Norte and staff, headed by Police Captain Chris Anthony Sorsano. PNP Paway, Ilocos Norte and staff, headed by Police Lieutenant Rodel Baradi. PNP Dingras, Ilocos Norte and staff, headed by Police Major Ryan Retotar. PNP Pinili, Ilocos Norte and staff, headed by Police Major Jeffrey Takad. PNP Batak and staff, headed by Police Major Artemio Clemente. Police Chief Master Sergeant Harold Nicolas. Philippine Drug Enforcement Unit Head, Ilocos Norte Police Provincial Office, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agmina. Kaya panawen, amang mangigan, ken agamampayag iti tangatang. Ti kaunaan a radyo iti Northern Luzon, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak, ket inamanen celebraran ti makainamapulo atawen ngay napanagkasangay itaabulan ti Hunyo. Gaboy di daytoy mangipaay ti gift-giving activity, kaspaset iti napanagyaman kada kayo kakailyan. Iti agtultuloy a suporta, ken panangtartarabayo kadiso amin nga aktibidad, ken programa ti estasyon tayo. Diyos unay ti agdina kakailyan. Happy 60th Anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Pagyamanan tayman dagiti naayat nga mangtartarabay iti daytoy na indaklan na selebrasyon kas kadagiti sumaganad. Mr. Ronald Saludares, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. and Mrs. Ricardo and Norma Rabago, Waialwa, Hawaii, USA. San Nicolas Water District and staff, San Nicolas, Ilocos Norte. Miss Marlene Bonilla, General Manager. Department of Science and Technology and staff, Province of Ilocos Norte. Headed by Provincial Director Engineer Jonathan Viernes. Sangguniang Bayan Member Amador Sadomiano and Family, Paway, Ilocos Norte. Paway Construction Supply, pakagatangan iti kalakaan a construction materials, located at Barangay San Blas, Paway, Ilocos Norte. Leonardo's Restaurant, Ramananti Specialty na and Native Manok, located at Balakad, Suba, Paway Road, Barangay San Roque, Paway, Ilocos Norte. LA Gasoline Station, located at Barangay San Blas, Paway, Ilocos Norte. Padaanan iti inna panaglugar, owned and managed by former Vice Mayor Leonardo Abundo, Paway, Ilocos Norte. Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, headed by District Engineer Maria Binos Torrio. Mrs. Veronica Garcia and staff, City Treasurer, City of Batak, Ilocos Norte. Mr. Domingo Garcia and staff, Market Master, City of Batak, Ilocos Norte. And First Provincial Mobile Force Company and staff, Ilocos Norte Police Provincial Office, headed by Police Lieutenant Colonel Marlois Pondo. Diyos unay iti agmina. At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawaldaw. Barong rima, Maalis kayo nga rod nga dingeg. barong rima, Mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. barong rima, Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalinyo ananay kumakanta iti kailupuan. barong rima. Mang mangigan, Lipay lang RPN, DZRL Radyo Ronda, Batak, Ilocos Norte. Barong rima. Baro Warimat! At tuyen, ket umayen, ti programa nga intay ururayen. Biyagen na, aglalado, agasan na, agpupunto. Programa amang liwliwan, kadatay amin asa nga pada. Beno na imbag nga malimti amin nga sa nga pada, sumangbayin ka na kayo di programa tayo, Baro Arimat Music Festival, di bilaing numero 1 nga radyo ti Northern Luzon, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. At yorot yan akin gayemyo timon ti dati programa, producer, executive producer, kan talent manager. Nagitiya the Mega Mix Singers ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Itibiyang team master control ni Engineer Mark Tuliao. May kada kayo And supervision kan direction station manager Mr. Rodrigo Sadjan. Samatan ti seguridad testasyon tayo.
buwa. ni Mr. Robert Iyada. Yeah. Inimuti biyang timunti dati programa, Yeah. nga Ronald Domingo. Iprogra- At irodan ti panglukat tayon nga ayog bilang musika, kasi nakpangliliwa, panglingling ay kada kayo itatanga malem papagayam, aldaw ti Lunes, 22 ti mabilang ti bulan iti Hunyo, tawen 2020. Okay? At irodan ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Baro warimot. At iman ti kanta, manit ba lang kin ni Ralph Recto Calube, ni Tiryang nga nabakitan. Para kata kay amin nga sangapada. Adamay sa nga balasang malas tripe ni Suna Tiryang tinaganap mabakitanin isuna Permi nga madanagan pati kalendaryo malikudan na Tadimet makaasawa sana pilimet isuna Anyan, narigat na Ka-outsert pa'y tinakiting ita Tauray ipakita Netflix na awan met lalaki Matulitog yan na Sa ngamin dagiti lupuna Permit kuri bet-bet na Ay pimanitiriyang Sa anin nga makaasawa Adamay sa nga balasang malas tipin ni Suna Tiryang tinagan na mabakitanin isuna Permi nga madanagan pati kalendaryo malikudan na Tadimet makaasawa sana pilimet isuna Anyan, narigat na Ka-outsert pa'y tinakiting ita Tauray ipakita Netflix na awan met lalaki Matulitog ken na Sa ngamin dagiti lupuna Permit kuri bet-bet na Ay pimanitiriyang Sa anin nga makaasawa Ay pimanitiriyang Sa anin nga makaasawa Ay pimanitiriyang Sa anin nga makaasawa Okay, nitiryang nga nabakitan. Kablaon tema ni Kumadre Frida Bakod. Dita Sambuang Galawag. Kinasamitan ni Kasin Erwin Domingo. Manipod palaeng dita Barangay Mariquet, Solsona, Ilocos Norte. Kablaon tema ni Daddy Ricardo Rabago. Kini Mami Norma Rabago. Manipod dita Hawaii. Kasamitan watching from Southern California kuna ni Madam Mina Tagatak Beltran Passion Torres. Okay? At irodan ti sa malipay nga sunata nginakman isagot kada kay tatang malem. At iwan ti kanta manipod met kinininang Esme Agdepa Sika Kensyak. Para kada kayo. Baro warimot. May sangal daw nga inta nagsarap Si kaken siya ket nagam-amutang nga dua Kung bagam mo anya Tinagan mo Yung sumbat ko Siyak ni agay aya Sinaludsod mo no Mabalin ti umay lugaryo Ket inunak Padasen yu ket adayo Amangan met Numayaw awan kayo Saan abalik Taumayat agrayo
Umaikan, tainta, sa ngalan niya yan ayat ragragsak, ragragsak, ragragsak tangarod adwa matungpal, matungpal, matungpal larapapta, ayan ayat, adi agpatingga. May sangal daw nga inta nagsarak, sigaken siya ket nagamamutan nga dua. Ingbagam mo anya, inagan mo, insumbat ko, siyak ni agay ayat. Sinaludsod mo no mabalinti umay lugaryo, ket inunak padasen yo ket adayo. Amangan nget numayaw awan kayo, saan abale ta umayak agrayo. Umaykan, tainta, sa ngalan niya yan ayat ragragsak, ragragsak, ragragsak tangarod adwa matungpal, matungpal, matungpal larapata, ayan ayat, adi agpatingga. Okay, nangigan nyo ti kantang napoluan Sika Ken siya, kablaon tayo mamet ni Madam Mila Rose Bakod, Manibo dita Madrid, Spain. Happy Father's Day ko na to. Elawela, thank you Madam. Ken kasameten kablaon tayo pay, datatarohel kinenana Rosie Riguna dita barangay Nagbakalan, dito ay syudad ti Batak. Kasameten ni Kumadre Cristina Makatumbas, ni Nana Agos, ni Tata Vidal, ken ni Kumadre Cristina Makatumbas. And of course, kablawak pa ni kita listeners na dito barangay Bawa West, Batak. Kablawak tema ni Mrs. ko, kasamatan tay balasang ko, ni Kayong Rodel, ni Comadre Donna, ni Nalin, ni JM, ni Joy, kasamatan ni Auntie Grace, ni Uncle Larry, ni Dr. Remy, ni Uncle Freddy, ni Auntie Mirna, ni Uncle George, ni Auntie Linya. Amin latan nga dumdumig kita nga Jack mainaganan, naimbag ngayon kay panag dengdenge kasamit ni Ninong Ben, ni Ninong Ruben, ken ni Kompad Felix Gawat. Okay? At yorodanti sa balipay nga sunatang inag-isagot kada kayo itatang malem papagayam dito pa lang programa tayo Baro Arimat Music Festival. Para kada kay amin nga sa nga pada datoy sumarunong sunata inak-isagot kada kayo. Kablate pa Baro Arimat Ninang Yormeng City Barangay San Julian, Batak. Sellepet, anibita lang tinumutib yang may isang novelty song. Nasa pa nga oras itibigan, nakasagan at damanin, amaban karayanin, na magustuhan da, unay tiyak papa, ganong ngagay ayos, pambaranda nga aglaba, nagiti membro di sa lepet nararagsak da, no agdadanggay da, langoy dito'y langoy dita, kasla dita mauma, ketinton madanunan panagpeles da, umanay met aliwliwa, nagiti may liliwan, unay amata. Kasla di da mauma, ketinton madanunan panagpiles da, umanay met aliwliwa, nagiti may liliwan, unay amata. Baro Warimot. Okay, nangiganyan ti kantang napoluan Sellepet. Okay, intay toro den tapugan ti may kadon at 30 minuto si programa tayo Baro Arimat Music Festival. Ngem kahit kayo pakamuka da kayo papagayam nga isapsapa tayo pumakada basit gapuanan ta dati papanantoy numutoy biyang into oras ti alas 2 sa
30 gagayem ken kabsat so gapuna nga dagiti dani nga intayon ni basa madamdama ket intayon na agibasan ton papagayam at rodan ti intay tayo tapugan ti maudi wenno sabali pa 30 minuto si programa tayo kalpasan dagitoy. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:03. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung gagayem ken kabsat adtoy ti kaudyan nga damag idatang oras may tampok iti Radyo Ronda News Break. Sinaludaran ni Gobernador Macho Marcos Manotok ti Environment and Natural Resources Office nga idadalwan ni Mrs. Estrella Baby Sacro iti panangiramanda iti panagbulat ti Marunggay ken Paminta iti panakarambak ti Ilocos Norte wenno panakirambak ti Ilocos Norte ti Environment Month. Segon ken kuana basar ti palawag ni Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagmay ken ti Department of Health ti Marunggay ket napintas ang pangkontra ti COVID-19. Inpalgak na nga uray ni Senador Amy Marcos nga inana ket naiget nga itantanduno na ti panagmula ti nadakamat nga banag. Imbunan nagna at ti laeng gagem ti gobyerno provincial ti panagmula ti Narway a Marunggay kadagiti kalabes nga aldao ket tapdo mapaadu ti produksyon gapu ta maibilang daytoy a superfood. Imbatad na amaragsakan ta iti baet ti mapaspasaran na krisis ket nagkaykaysa dagiti Narway nga umili anang rambak ti Environment Month babaen ti panagmula ti Marunggay ken Paminta. Inlalawag na daytoy ti nang pasingked iti kaadda ti commitment ti probinsya amang salwad iti aglawlaw. Dayta ti kaudyan nga damag idatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Bata. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. Naimbag nga damag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte tagtultuloy nga agserserbiti sa pasap ti Corrales Furniture Shop nga pagkakatangan iti nagdudumay ti klase nga furniture products iti nainkalindigan nga presyo. Wena po kakailyan ti Corrales Furniture Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga furniture products kas kumay ti ridaw, tugaw, lamisaan, aparador, sala sets, katre ken dadumapay nga wood products. Ipagpakamupay ti Corrales Furniture Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corrales Furniture Shop along National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Kaya nga impormasyon, ag-text wino tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corrales Furniture Shop ket kukwa kinimat matunan dagiti inayat na anos ken manikagayem nga agasawa at ang Mr. and Mrs. Richard Corrales. Ti Corrales Furniture Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corrales Furniture Shop ti mapagdalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corrales Furniture Shop. Corrales Furniture Shop. Fresko nga angin, ken makapawang aralugar ka diting kay sapsapulen, wena po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapagdidinamagan a Prexon sa Beach Resort. Ti Prexon sa Beach Resort ket agtultuloy nga agserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte, nang runa iti syudad Tilawag. Ti Prexon sa Beach Resort ket mapaninpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon, kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday ken dadumapay nga napapatek nga okasyon, ken addaan pay kadagiti cottages ang mabalinyo nga upaan iti nababang nga presyo. Ken saan lang nga data, no kayat sumet iti ag-overnight, awan iti problema, agsipod ta adda iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan, ordinaryo wenno special. Ipagpakamupay ti Prexon sa Beach Resort nga danpay iti nalawa nga pagayayaman, ken awan iti pagdanagan, agsipod ta daan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong impormasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexton's Beach Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinimat matunan, tinaayat, natulong ken manakigayem, ani Mrs. Heli Buyat. Prexton's Beach Resort. Your relaxations at its best. Prexton's Beach Resort.
kadi itinalaka kinapintas nga serbisyo apan nakatanging dagiti minimayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adda dituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ken eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto a kasarsarita, Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home a kababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dagdumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero ino agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti dadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Dekalidad ng spare parts ti motorsiklo ken bisikleta iti inkay kadibirbiruken. Wen agtultuloy nga agserserbi ti sapasap ti mapagdidinamagan ken mapangnamnamaan. Isudayta ti SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts. Ti SMR Motor Parts and General Merchandise ket masarakan iti main branch na iti along National Highway, Barangay 11, San Fernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Ken ti sangay na iti National Highway, Barangay Makabiag, Sinait, Ilocos Sur. Gayain laeng ti Sinait Public Market, Sinait, Ilocos Sur. Agdiripiro kay kadimet iti nalakang nga panganaan. Turungen met adagos ti MS Eatery. Agsipod kamagatang sadyay iti agkakaimas nga taraon nga awan iti sabali. Naimas lang aruden dagiti magatang sadyay na babapay iti presyo na. Ti MS Eatery ket masarakan iti National Highway, Barangay 11, San Fernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Abay laeng ti SMR Motor Parts and General Merchandise. For more information, just call or text 0920-548-2901. SMR Motor Parts and General Merchandise ken RK Motors and Bicycle Parts itinagan nga mapagtalkan ken MS Eatery ti panganan nga mapangnamnamaan. Agsapsapul kay kaditi lugar nga ulimig apang isangkatan iti nagdudumang okasyon, wen gagayem ken kakabsat, may pakpakamu kada kayo nga agtultuloy nga agserserbiti sa pasap kang runaan na kadagiti adda iti dumaya paset iti Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket mabalin apang isangkatan iti nagdudumang okasyon kas iti birthday, wedding, anniversary, debut, baptismal, seminar, ken anyaman nga napapateg nga okasyon. Ken sanla dayta, addapay dagiti kwarto ang mabalin nga upaan, special ken ordinary iti nainkalintigan nga presyo. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket basarakan iti Ilocos Norte, Apayao Road, Barangay 18, Sarat, Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket kukwa ken imatmatunan, tinaayat man ni kagayem Honorable Mayor Engineer Remigio Medrano.
Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti lugar ana ulimek apang isangkatan itinagduduma nga okasyon. Rivermount Hotel and Resort Incorporated. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:13. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Baro Warimot. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo, Baro Arimat Music Festival. Monday edition, dito laing the first and famous radio station in the north, the RPN DCRL Radio Ronda Batak. Kablaon teman ni Madam Lorna de la Cruz, manibo dita Hong Kong, ni Auntie Tessie, kanyang ninong Nelson, Direk dito barangay Bawa West Batak, kasama ni kumpad Andre Joel Coloma Aninyon, kasama good morning Madam Ati Kapek dito'y Madrid, Spain, kunanad toy. Alawela, thank you very much ni Madam Mila Rosa Bacod. Happy listening kada kay amin nga sangapada dita. Okay, kunanad toy, kumpad request kumanket no umapay ni Lagip. Thank you kumpad, kunan ni kumadre Cristina Makatumbas. Sa balipay dito'y nga intay iba sa Happy Father's Day Padre, kunan ni kumadre Cristina Makatumbas. Alawela, kablang tepay ni Daninang Esmi, ken ni Ninong Rato, dagiti so amin nga kadwa iti grupo na imbag nga Malemyo. Ken kablang tepay ni Ninang Nena Patricio, sa barangay Kalayab, Lawag City, Ninang Fe Aquino, ita Plexon sa Bitsa Resort, baging kay panagadengdengeg. Kasama tan kablang tepay gayam dita Balay, ni ading ko ni Maya, ni mother ko, kasama tan ni Manong ko, ken ni Manang Bilma. Kuna to, good PM Idol. Kumusta patukarang mantay sika, alay taman nga kanta, inakman isagot ken mahal ko, Emerson Pasyon di talawag, mahal agan anad ka, kanayon ta pa nag-drive mo di ka agdanag, siksi ka lang dito'y pusok, I love you Emerson. Apodeta, ken kablaawak di kitay amin nga makamamo kanyak ken da kay dita DCRL, nang nangruna ken ka ken ni Sir Rod Sadjan. Musta sir? To'y nag-text MC. Okay, thank you very much. Kablaan tayo man pa'y gayam ni Manang Elena ken kasamatan ken ni LC Baliwak. Manibod pa lang dito barangay Parangupong, iti syudad ti Batak. Si kumpad Edward Tolero, kumusta ka dito sa Macho Batak. Good PM Barok, patokan mo man tay, hello, kumusta ka? Ikablaaw ko kada MC, Benjamin Domingo, Erwin Domingo, MM Prida, John Ray Kadang, Agnes Agbayani, Ella, Melda, Jeneline Laino, Bitwen Rose, ni Norly, ni Rosnel, ni Belia from Mami Emma, Estancia Pidig. Thank you Barok, kunan toy. Okay, awat yaman na Mami. Okay, adero danti sa malipay nga ayog bilang musika, hinak isagot kada kayo kasama nang intay to ibasa dati maysa nga daniw nga naawat tayo manen itatang gundaway ti programa tayo Baro Arimata Music Festival. Okay, sapsapa tayo ti mangibasa kadagitay daniw gapanan ta isapsapa tayo met ti pumakada ta damin ti importante nga pagturungan tayo. Good afternoon sir, pa-request sa man tayo kantam, thanks ko nanad toy. Alawela, dayto yan Madam Lorna de la Cruz, manibod dita Hong Kong. Alakit, kumusta kay dita Hong Kong? Ni Madam Lorna de la Cruz. Gapuken ka, manibod pa lang tinumutoy biyan. Sagot tayo pa ni Manang Agnes Agbayani dita Bintar, ni John Ray Kadang, kasamatan ka ni Bitwen Rose dita barangay Bulbulala Bintar, ni kumpad MM dito barangay 28 Lawag City. Awanen ti umasping panagayat nga intalali, sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apan nagbiag ko, tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan, kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa, si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita
Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Kablawak man pa ni Sir Ronald Saludares, manibuli tao nululuaway, ni kumpada Jeff Cabias, ni Mami Felicitas Cabias, kini Manong Alex Cabias, ni Manang Nerida Cabias Tolentino, kini Manong Arnold Tolentino. Love that song so much, kuna ni Ma'am Fe Aquino. Thank you very much, Ma'am. Kablawak tayo pa ni Apo Kapitan Sani Kamangeg, dito Barangay Ricarte, Batak. Yan ni Apo Kapitan Romeo Bagawisan, masaka dito Barangay Baay. Ni Apo Kapitan Emmanuel Bayangos dito Bungon. Nagkikita kami tatay bigat dito tayong dama Apo Mayor. Awanen ti umasping, panagayat nga intalali. Sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw, apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan, lawag anay sang sangayan, gapuken ka at nanayon tiragsak, ken panagkaawa. Si kametla tigapuna, nuwapay nga agbibiyagag kita, ketawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka. Awanen di makaarta, panangipatek mo kanya. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, nga awan kaasping na. Okay, detaro dan dati kantang na puluhan gapuken ka. Okay, tiya dati agundawa, intero den ibasa dato'y Daniu itatang malem gagayem ken kabsat. Ito pa lang programa tayo, Baro Arimata Music Festival. Okay, tayo ni basa detoy Daniu impatulod kata tayo ni Comadre Mel Valencia, maniud pa lang ijay barangay Paayas sa Burgos, Ilocos Norte. Detoy ket maisagot kadigiti isu amin nga amma di kalman ket iso iti pan nakaselebrar ti Father's Day kagayem ken kabsat ngem kaipat patulod na ngamin detoy Daniw na medyo naladaw kuna tayo dito pagilian tayo nga Pilipinas ngem iti balasi taaw ket itatta iti panang celebrar dati Father's Day kagayem ken kabsat kang runan dita Hawaii iti naduma-duma nga paset ti Amerika kuna tayo man kagayem ken kabsat. Bueno, atiro den ti Daniw ngayon tayo ni ibasa itatang malem. Dato'y Daniw, in patulod ka tayo ni Comadre Mel Valencia. Maniwad pa lang dita iliti Burgos, Ilocos Norte. Nga maguray ka man. Kagurak man, dati cellphone ko ta nakabaybayag nga, nakapsot nga minti ko dati internet. Madati connection tayo ti internet. Medyo agka nakapoy dati internet. Kagayem ken kabsat. Okay? At yaro din ti Dani wanapuluan na imbagngal daw ti ama patpatgek nga ama. Daniwan ka, ayat ko. Naimbagngal daw ti ama patpatgek nga ama. Nadanunan aldaw dagiti amma. Aldaw nga inaksangsangitan.
Manipu didi aging gaita. Adu dagiti rason no apay ngar aramidek iti kasta. Kanapaidam kanyak, barat pamateg timay sa nga ama. Manipu dubingak, kinadaan nakim na. Naimulan iti panunot ko, naawanin ti ama. Iti sidong mi kanina. Iti pagadalan, umapalak ta siya klaeng awan ti amana. Amang sukon, mangkibin, ken mangbagbaga. Manipo didi, sakit tinakem, tinaimula. Ito'y pusok, nagari da sa emo. Tukot akas manla, manirurumento'y pusok. Kinunay ti bagik, kaanon to amawagot ida. Tandagsen unahin to'y krus, nga aw-awitek nga arig na jak mayadang dagiti saka. Bukasta maselebraran aldaw dagiti amma. Magdug unay to'y rikna. Ta umapalak inak makitkita. Naragsakda, akadwada ti amada. Idinto asyak, kitagsangsangit, agan anug-ug, kinagmay maisa. Kasano, wen kasano, ken asino ti pangibagaak iti dayta. Naan kamit ama iti sidong mi kanina. Kaanon to kadi, ken kaanon to kadi, ang makaduak, ken maselebraran amang addaka. Tapno kon nalidan, ang sangit kinagmaymaysa. Ama, nukadam ka dita puso, biyagem ti ayat mi kinina. Saan mo ka dinamarik na, day dinabara nga ayat. Ayat nga inna imparik na. Saan mo ka di akayat, asyakmet, tayin ka maarako, maagkan ken makita. Mawawak ta pamatig mo patpatget nga ama. Yung kasano kas bilang da kamintay linaksid mo ama. Sapay kuma. Wen sapay kuma. Sapay kuma tan ragsak ka iti sidong ti babain akabalay mo ita. Matdakam tulat tangag nanayon nga aglulwa kaduak ni ina. Daksanggasat, wen daksanggasat, nakidangadang itirabaw inaadaga. Nupay adayo ka kada kami ama. Kayat kong ibrasa to'y pangablaw ko ken ka. Naimbag nga aldaw ti ama patpatgek nga ama. Adda kalata ka na yun. Dito'y puso mi kanina. Daniwan ka, ayat ko. Agiyaman nak ti Diyos Ama, tain paayang nagtikas ken ka. Bagnos ko ita nga agdama, lumakaya kong awanen pigsana. Siyak ti agyaman ken ka, nuawan ka awanak met ita.
Utang ko to'y biyak ko ken ka. Supapakak ngarod pagserbyan ka. Biyak mi nga agama, uri narigat naraksa kamlata. Uri ang sita kamukot paya, isip mi pailat nagpaiduma. Kasta biyak mi nga agama, naraksa kam nga agpatpada. Uri ka na yun at tabungaw, naisip kam lata nga inaldam. Agyaman ti Diyos Ama, tain paayan tikas ken ka. Bagnos kong ita nga agdama, lumakaya kong awanen pigsara. Siyak di agyaman ken ka, nuowan ka awanak met ita. Utang ko to'y biyak ko ken ka. Supapakak ngarod pagserbyan ka. Biyak mi nga agama, uri narigat naraksak kamlata. Uri ang sita kamugot pariya, isip mi pailat nagpaiduma. Kasta biyak mi nga agama, naraksak kam nga agpatpada. Uri ka na yun at tabungaw, naisip kam lata nga inaldam. Uri ka na yun at tabungaw, naisip kam lata nga inaldam. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:33. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Ay bang oras yo gagayam ken kabsat adto iti kaudsan nga damag inatang oras may tampok iti Radyo Ronda News Break. Damag palaeng manipod ditoy lugar tayo. Naguraran ken nabendisyonan ti polymerase chain reaction laboratory ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ti Siyudad ti Batak. Indauluan na mismo ni Gobernador Macho Marcos Manoto ken ni Dr. Maria Lourdes Otaiza, Medical Chief 2 ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center tinasaong aktibidad. Imunay ti daytoy naaramid ti Memorandum of Agreement tinagbetan ti PGIN ken tinasaong hospital ana kailanada ni ti gagem ken detalye ti panagbinulig ti probinsya ken ti hospital ti operasyon ti laboratorio. Naipasigurado iti MOA iti kada iti kalintegan ti probinsya iti PCR uray pay iti masangsungad ngaldaw ken mabalin nga usaren dagiti dumapay a hospital ti probinsya. Segon iti gobernador, mabalin ti nadakamat nga ospital, ti agawat ti swab sample, manipod sa bali a probinsya, ngem may pangparuna, dagiti umili ti Ilocos Norte. Dahil tani kaudyo nga damag ilatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center, ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break.
Papagaya, may samanin mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, itiintay mga ga. Ano yung complete name mo tatay kuya? Carmelito E. Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarat. Ano ti awan ti Ubrayon kuya? Ako, di sir, farmer si di sir, di po pag-ubra. Bali, diyan ka mga diabetic ko, di sir, ako. Kung na bakterya ko na daman, sir, Nagpurong na bacteria di dyan, diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Pinanipod di July sir. Kumusta nga itat kuya? Medyo simbarata ba, si sir at nanipod di diminong. Hindi ko sir, kat medyo nakapsuta kidi nga ko, halaka makakuti nga makabangon. After 3 days, marinalo ta hala timbig sa ti resistensya sa napantibag pagi ko, dati kas nalagaan. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Makay ayo lugar ka diti kay birbiruken nga pangsangkatan kadagiti nagduduma nga okasyon. Ngarud, anya pa'y ti kay ururayen. Turungenen adagos ti Sun Valley Beach Resort and Hotel. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket nairanta nga pagliwliwaan ken mangpukaw iti banbanlog. Agsipod tamatanawagan iti igid ti baybay. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket adaan pay kadagiti cottages ken kwarto ang mabalinyong opaan iti nainkaltikan a presyo. Ti Sun Valley Beach Resort and Hotel ket masarakan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Yan adong informasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone numbers 0909-276-8444 wenno 0999-423-3001. Managed by Miss Primilin Fajardo. Sun Valley Beach Resort and Hotel, where nice people to stay. Sun Valley Beach Resort and Hotel, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Okay, pero po kaya miti ada tegon daway ket tayo kunakon sapsapat lang ti pumakadat gapuanan ta dang minati nasisita nga pagaturungan tayo alaket into no bigat papagayam aga dadanggay tayo ti programa tayo baro arimat music festival ket inanamain nyo into no bigat iapatingga tayo ti alas 3 ngayon may dating gundaway medyo isapsapak iti pumakadat damin datoy appointment ko gagayem ken kakabsat isot ga po ng pumakadak pansamantala nakadwa tayo nga nagserbi ti biyang timas sa control ni engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni station manager tayo ni Mr. Roda Sadjan ken kasamatan ng kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Robert Yadaw ken toy mo ti biyang ni Ronald Domingo at yung aro digiti sunata ng isagutin ka na kayo papagayam. Kablaon tayo pa, inipagayam tayo nga F. Bragas Balisakan. At yung nagiti sunata. Natirang tagut-gut mo't kalilibnusan, tapanggep mo, di mo patuluyan. Sumina ka sa dinuay at papanang, sa dinuban natira, anya akayo din kapag diswan. Anya asabo di kayat mo ban natiran, tauray no awan pilit ngayon kay sa bulan, tasikat sarmi apagan ninawan, tiran niya jay init ken bulan. Sundo niya yan, apas-pasang ite, yurit na nigasa, aragdag sa'kin, taday talong ay mo, ken nasamit nga isen, isudat mangipaneknek iti, naputput no awe.
asawa murmuray tuy puso yet nagmuka di ala day taranyag mo siksikala eng biyak ko tiragragsak ko at kluneman tuy ayat ko ken karayo di man natirang yaya sa dinayati pang sapula di nagpukaw nga dungo kenday di naruway aragsa agsukli kapay nga ta penuat ang dinasaraka apag serbyan taaya puso matiman natira Di mo lalayaw nga ayahan agpukaw-pukaw diyak kaya aglisig ka aday wala tapno nagtal na tuirig na ayat abi mo lalayaw naulpit man ang alila takas ka lang patpataw ket iyaw awan naka uray pa'y muteng at aldaw marit pipirip to'y naken nga ikulbo nagtulaeng gandat mo't mangirurumen mangikulbo mangitulmeng ngem nukas pudnunet laeng puro seman jay bituen atap nun mamatiak agin tuget at tukas di mo lalayaw ngayon Lumekday jay ini naliday man tuy biyag ko adayo nga ay ayate adya kun makita agsubli ka kadinbiyag ko dito'y arpaday tuy ayat ko nulumekday jay ini sikat malagip ko ket nukas pagarigan sumina akta arpad mo tilay daw dawat kuken ka sarong karanak tu jay nalamis sa tanem ko daksang gasat nga inayat mo nulong nektay jay init sikat malagip ko Derepte kanyak jumapay day taladawa jagparang kanya nasa mitunay siguguto tuy puso piragsa dagu sama bang ara aming sikat nakasaraka ipintas kenaya kasamita balod mo tuy rikna ken tuy biyag ko ken taladawang di inak pagsadagan Kendi aku at kita nakita Aldaw ken rabi apas pasungadan ka Jakong mas mahalan tuiliw ken ka Sumangtek ka kadi At kek asan yata
Naukalata adin nagpagkada Napanang alugar di kapay imbaga Nuan niya kinuram nga inaramid ko adi mo kinaya Kendi mo ginusto No siya ko't pumusay Ket siya tay sundina Dawatek kubiyak ko Sumangket kantunga Kamay mundo kita Hinagpanagan na Ti inay ayat mo Ngaring kainulila Anong ko akalidan Naglibnos nagwapo ka Aglalon umisem ka Maalugay to'y rikna Takalit di tapingping Di mangkayaw to'y rikna Ngagrupap di talaing Bangar ko ken liw-liwa Anong ko akalidan Di mangkayaw to'y rikna Ngagrupap di talaing Bangar ko ken liw-liwa Dua-duain pa laen ti peges ni aya Nalawag launa yen nga ulpi muken ranggas Alaman biyag ko sa wem ti pamuspusan Tapnon mabalin ka alipaten o imnas Lipaten kantun we Nge madaak tunjay tanen Yem nuitan saan na mabalinen ay Panatirang tadut-tut mo't kalilibnusan Tapanggep mo, di mo patuluyan Sumina ka sa dinu ayat papana Sa dinuban natiran anya akayutin kapag diswan Di kayo nagsabong ken ayat panawam man Ay babaw yem tut ka maudyanan Nuniliday ti matungtungan RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Agsapsapul kay kaditi lugar nga ulimik apang isang katan iti nagdudumang okasyon wen gagayem ken kakabsat may pakpakamu kada kayo nga agtultuloy nga agserserbiti sa pasap kang runaan na kadagiti adda iti dumaya paset iti Ilocos Norte ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket mabalin apang isang katan iti nagdudumang okasyon kas iti birthday, wedding, anniversary, debut, baptismal, seminar ken anyaman nga napapateg nga okasyon ken saan la dayta at dapay dagiti kwarto ang mabalin nga upaan
special ken ordinary iti kalintigan nga presyo. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket Basarakan iti Ilocos Norte, Apayao Road, Barangay 18, Sarat, Ilocos Norte. Ti Rivermount Hotel and Resort Incorporated ket Kukwa ken Matmatunan, tinaayat Manny Cagayem. Honorable Mayor Engineer Remigio Medrano. Rivermount Hotel and Resort Incorporated, ti lugar ana ulimik apang isyangkatan iti nagduduma nga okasyon. Rivermount Hotel and Resort Incorporated. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng Itinaunday ang panawin, amang mangigan, ken agam ampayag iti tangatang, ti kaunaan a radyo iti Northern Luzon, ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak, ket inamanen selebraran ti makainamapulo atawin, kay napanagkasangay itaabulan ti Hunyo. Gapoy iti daytoy, mangipaay ti gift giving, kas paset iti inapanagyaman kada kayo kakailyan. Iti agtultuloy a suporta, ken panangtartarabayo kadito amin nga aktibidad, ken programa ti estasyon tayo. Diyos unay ti agdina kakailyan. Happy 60th Anniversary RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Pagyamanan tay mga rod dagiti naayat nga mangtartarabay iti daytoy na indaklan a selebrasyon kas kadagiti sumaganad. Sangkonyang Bayan Member Amador Sadomiano and Family, Paway, Ilocos Norte. Department of Science and Technology and Staff, Ilocos Norte, headed by Provincial Director Engineer Jonathan Viernes. First Provincial Mobile Force Company and Staff, Ilocos Norte Police Provincial Office, headed by Police Lieutenant Colonel Marlois Pondo. Paway Construction Supply, Amasarakan ti Barangay San Roque, Paway, Ilocos Norte. Ken ti LA Gasoline Station, padaanan ti inna panaglukat, Amasarakan ti Barangay 12 San Blas, Paway, Ilocos Norte. Owned and managed by former Vice Mayor Leonardo Larry Abundo, Paway, Ilocos Norte. Mrs. Veronica Garcia, City Treasurer, City of Batak, Ilocos Norte. And Mr. Domingo Garcia, Market Master, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos unay ti agmina. Salamat sa RPN. COVID-19, reminders from DOH. Tamang pag-ubo, ang mga airborne viruses tulad